August 15, 2025. Ang malakas na kulay. Una, balaw or dum. Pangalawa, bangkas or sinibalang. Pangatlo, puti. Pang-apat, bakiki. Pang-lima, chocolate. Pang-anim, kanawayon. Pang-pito, pulang basag na may bandila. Pang-walo, pulang basag na walang bandila. Pang-siyam, talisayin. Pang-sampu, pulang natural. Ang mahinang kulay. Una, pulang sunog na mga dark leaves. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, alimbuyugin. Pang-apat, kabiliyada or gold. Pang-lima, malatuba. Pang-anim, lambuhon or dark gray. Pang-pito, pumpkin. Pang-walo, prospect. Feather top scorer. Balaw or dome 20. Bangkas or sinibalang 20. Puti 18. Bakiki 18. Chocolate 16. Kanawayon 16. Pulang basag na may bandila or dalusapi 14. Pulang basag na walang bandila 14. Talisayin 12. Pulang natural 12. Pulang sunog na mga white legs 10. Pulang sunog na mga dark legs 0. Pulang mayahin 0. Alimbuyugin 2. Kabiliyada or gold 6. Malatuba 6. Lambuhon or dark gray 8. Pumpkin 8. Brassback 10. Legs top scorer yellow legs 12. White legs 14. Blue legs 8. Green legs 8. Black legs 6.